Et j'écoutais longtemps couler l'eau des fontaines. Et j'écoutais le vent chanter infiniment. Vague de quiétude et de paix d'aussi loin que je me souvienne. L'enfance est un immense océan. Et je rêvais longues années, longue indolence, où rien ne se passe, mais où rien ne s'oublie. J'allais sereine et sans connaître le moindre feu d'une absence. Ce n'est qu'en te croisant que j'ai su, j'ai compris. Je t'entendais, je t'entendais, j'attendais ton regard pour expliquer enfin le pourquoi de ces au revoir. Rumors spreading round in that Texas town about the shack outside the game. And you know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls.